Dari kegelapan malam muncul seorang lelaki tua berpakaian lusuh dengan tangan membawa gulungan kulit yang disegel lilin merah kerajaan. Nafasnya terengah, wajahnya penuh keringat. "Aku kesaksi dari ibu kota," teriaknya. "Aku juru tulis kerajaan yang dipaksa memalsukan dokumen oleh Kipatih Sura Adiwangsa." Suasana seketika membeku, bentrokan berhenti, bambu runcing dan tombak tertahan di udara. Juru tulis itu maju dengan langkah goyah yang membuka gulungan, memperlihatkan dokumen-dokumen rahasia. Inilah buktinya. Pajak rakyat diselewengkan, perjanjian rahasia dengan kerajaan tetangga, ditandatangani oleh Kipatih sendiri. Semua ini aku simpan diam-diam, karena aku tahu suatu saat kebenaran harus terungkap. Rakyat terperanjat, sorak marah mulai menggema. "Pengkhianat!" Kipatih pengkhianat. Wajah Kipatih pucat pasi, tapi cepat ia pulihkan dengan tawa sumbang. "Hanya kertas. Kau bisa memalsukan semua itu. Rakyat bodoh ini akan percaya apa saja." Namun sebelum ia sempat melanjutkan, seorang prajurit kerajaan sendiri maju. Wajahnya penuh ragu, tapi ia menunduk hormat pada Jakawira. "Paduka, aku juga saksi. Aku sendiri diperintah Kipatih untuk membakar lumbung desa tahun lalu, agar rakyat lapar dan tunduk. Aku tak tahan lagi menyimpan dosa ini. Aku bersaksi Kipatihlah pengkhianat sejati." Sorak rakyat mengguncang balai desa. Obor-obor bergoyang liar teriakan, "Daulat Raja! Hukum pengkhianat!" memenuhi udara. Kipatih kini benar-benar terpojok. Wajahnya merah padam, matanya liar. Dengan teriakan penuh amarah, ia menghunus keris emasnya tinggi-tinggi. "Kalau begitu biar malam ini jadi saksi. Aku akan bunuhmu dengan tanganku sendiri, wahai raja yang sok bijak." Ia menerjang maju, keris berkilat siap menancap di dada raja. Jakawira menghunus pedangnya untuk pertama kali malam itu. Api obor menyambar bilahnya, memantulkan cahaya pertempuran yang tak bisa lagi dihindari. Dan duel antara raja sejati dan pengkhianat kerajaan pun dimulai. Balai desa yang tadi riuh mendadak senyap. Semua mata tertuju pada dua sosok yang berdiri saling berhadapan. Obor yang menancap di tanah bergoyang ditiup angin malam. Cahayanya menari di wajah penuh amarah Kipatih. Dan wajah tenang tapi tegang Raja Jakawira. Jadi benar, suara Kipatih bergetar, separuh karena marah, separuh karena rasa takut yang berusaha ia sembunyikan. "Kau bukan rakyat jelata. Kau raja yang menyamar. Berani sekali kau mempermainkan aku di hadapan rakyat." Jakawira mengangkat pedangnya perlahan. Bilahnya memantulkan cahaya merah api obor. "Aku bukan mempermainkanmu, Kipatih. Aku hanya ingin melihat sendiri siapa yang setia dan siapa yang mengkhianati negeri ini. Dan malam ini, semuanya sudah jelas." Sorak rakyat menggema. Ada yang berteriak, ada yang menangis lega, ada pula yang masih tak percaya. Beberapa prajurit kerajaan menunduk. Wajah mereka pucat karena sadar selama ini mereka mengikuti pengkhianat. Kipatih meraung, "Aku yang membesarkan negeri ini dengan strategi perangnya. Aku yang membuat perbendaharaan penuh. Tanpa aku, kau hanyalah raja muda yang bodoh dan lemah. Dan kau berani menudingku pengkhianat?" Ia melompat maju. Keris emas di tangannya menyambar kilat, mengarah tepat ke dada raja. Pedang Jakawira menahan serangan itu. Dentuman logam membahana memercikkan bunga api kecil. Kedua senjata itu saling mengunci, membuat wajah mereka begitu dekat. Nafas mereka bertemu panas penuh amarah. "Aku berjuang dengan darah rakyat, bukan menghisapnya," bentak Jakawira sambil mendorong lawannya. Kipatih melompat mundur, matanya merah menyala. Ia bergerak lincah, kerisnya berputar cepat menusuk dari berbagai arah. Serangan demi serangan datang seperti badai. Tusukan rendah ke perut, sabetan cepat ke leher, tebasan mendadak ke lengan. Namun Jakawira bukan orang sembarangan. Meski menyamar sebagai rakyat, ia adalah raja yang sejak kecil ditempuh ilmu kanuragan. Gerakan kakinya mantap, pedangnya menangkis dengan presisi. Suara dentingan logam memenuhi udara, seperti musik kematian. Rakyat menonton dengan tegang. Beberapa berpegangan tangan, beberapa menutup mulut agar tidak menjerit. "Bunuh dia, Paduka. Hukum pengkhianat itu," teriak seorang pemuda desa. Namun Jakawira tetap tenang. Suaranya mantap meski tubuhnya bergerak cepat menangkis serangan. "Tidak, malam ini bukan tentang pembunuhan, tapi tentang kebenaran." Kipatih semakin marah. Dengan teriakan garang, ia memutar tubuhnya. Kerisnya berkilat menghantam ke arah kepala. Jakawira menunduk. Pedangnya menebas ke samping, hampir saja mengenai dada lawan. Bilah pedang menancap di tiang bambu, memecahkannya jadi serpihan. Keris Kipatih melukai lengan kiri Jakawira. Darah segar menetes. Sorak rakyat pecah, sebagian berteriak cemas. "Paduka terluka." Namun raja hanya meringis tipis.
lalu menatap lawannya dengan sorot mata yang lebih tajam. Jika kau pikir darahku membuatku lemah, kau salah besar, Ki Patih. Justru ini menjadi pengingat bahwa darah rakyat juga pernah kau tumpahkan dengan kejam. Ki Patih menggeram. Tubuhnya bergetar karena amarah. Mereka hanya pion, rakyat hanyalah alat. Yang penting tahta tetap kokoh. Kata-kata itu membuat rakyat meraung marah. Sorak cacian mengguncang balai desa. Pengkhianat, kejam. Hukum dia, tapi duel tak bisa dihentikan. Ki Patih melesat lagi. Kerisnya seperti ular mematuk, cepat dan mematikan. Jakawira berputar menangkis lalu melompat mundur. Keringat deras mengalir di wajahnya. Mereka berdua kini sama-sama terengah. Nafas berat terdengar jelas di antara senyap rakyat. Malam semakin larut, namun api obor seakan makin berkobar melihat pertarungan maut itu. Ki Patih tersenyum miring. Kau mungkin raja, tapi aku prajurit sejati. Malam ini akan jadi malam kematianmu. Jakawira membalas dengan senyum tipis. Dan malam ini akan jadi akhir pengkhianatanmu. Mereka berdua kembali menerjang. Pedang dan keris beradu. Bunga api beterbangan. Dan pertarungan sesungguhnya baru saja dimulai. Udara malam makin dingin, embun mulai turun, tapi keringat deras menetes dari dahi kedua pendekar itu. Suara napas berat mereka bercampur dengan desisan api obor yang hampir padam. Karena angin malam, Ki Patih melangkah perlahan, matanya tajam, keris emasnya berkilau menyeramkan. Lihatlah wahai Raja Penyamar, rakyatmu menatapmu menunggu siapa yang akan jatuh. Jika aku menang malam ini, mereka akan tunduk kepadaku. Tak akan ada lagi yang bisa melawan. Jakawira menggenggam pedangnya lebih erat, tangannya berdarah, napasnya terengah, tapi tatapannya masih membara. Kemenangan yang kau impikan hanyalah kemenangan penuh darah. Rakyat tidak butuh penguasa yang menindas. Mereka butuh keadilan. Keadilan? Ki Patih tertawa keras, suaranya menggema. Keadilan tidak pernah memberi makan. Kekuasaanlah yang menentukan siapa hidup dan siapa mati. Dengan teriakan itu ia melesat maju. Kerisnya berkilat, menusuk cepat ke arah dada Jakawira. Sang raja menangkis, tapi dorongan kuat membuatnya terlempar mundur, menabrak meja kayu balai desa hingga hancur berkeping. Paduka! Rakyat menjerit panik. Jakawira berdiri lagi dengan susah payah. Darah dari lengannya makin deras, dadanya naik turun cepat. Namun sorot matanya tak padam. Ki Patih tersenyum puas. Lihat, kau hanya raja muda yang masih hijau. Tanpa aku tak ada apa-apanya. Malam ini aku akan akhiri sandiwara ini. Ia menyerang lagi. Tusukan kerisnya menghujam ke arah leher. Jakawira mengangkat pedang tapi terlambat bila keris itu menggores pipinya, meninggalkan luka memanjang. Darah menetes di tanah, sorak rakyat bercampur tangis. Beberapa perempuan menutup wajah, tak sanggup melihat rajanya disiksa. Arya Pradana yang berdiri di tepi berteriak, Paduka, ingat, kau bukan hanya bertarung untuk dirimu tapi untuk kami semua. Jangan biarkan pengkhianat ini menang. Kata-kata itu menyalakan bara dalam hati Jakawira. Ia menggertakkan giginya. Lalu maju lagi, pedangnya berayun kuat. Benturan demi benturan terjadi. Ki Patih menusuk rendah, Jakawira melompat menghindar. Jakawira menebas miring, Ki Patih berputar menangkis. Kayu-kayu balai desa pecah. Tiang bambu hancur terkena sabetan senjata. Api obor beterbangan menambah suasana mencekam. Namun perlahan jelas terlihat Jakawira semakin tertekan. Lengan kirinya sudah lemah, pedangnya terasa berat. Sebaliknya Ki Patih masih lincah, serangannya makin cepat. Aku akan potong kepalamu lalu keliling desa sebagai bukti siapa penguasa sejati. Teriak Ki Patih dengan tawa kejam. Kerisnya menghujam ke arah perut. Jakawira nyaris tak mampu menangkis. Senjata itu hanya meleset sedikit, tapi cukup membuat luka baru di pinggangnya. Darah segar kembali memercik. Rakyat menjerit lagi. Beberapa pemuda mencoba maju membantu, tapi prajurit Ki Patih segera menghadang. Suasana semakin panas. Jakawira jatuh berlutut. Pedangnya menancap ke tanah. Hanya menjadi penopang agar ia tak roboh. Nafasnya tersengal. Ki Patih berdiri di depannya, wajahnya penuh kemenangan. Lihatlah, raja yang kalian elu-elukan, sekarang berlutut di kakiku. Malam ini aku Ki Patih Sura Adiwangsa, adalah penguasa tunggal kerajaan. Ia mengangkat kerisnya tinggi-tinggi, siap menancapkannya ke dada sang raja. Obor-obor menyinari bilah emas itu, membuatnya berkilau seperti cahaya maut. Rakyat terdiam. Hanya suara tangis perempuan dan desau angin yang terdengar. Beberapa menutup mata, tak sanggup melihat kematian raja. Namun tepat saat keris itu meluncur turun, Jakawira menggerakkan tubuhnya ke samping dengan sisa tenaga. Keris itu menghantam tanah keras menancap dalam. Dengan cepat sang raja memutar pedangnya ke atas, menebas ikatan kain di pinggang Ki Patih.
Kain kebesaran Kipati terbelah, membuat tubuhnya sedikit terhuyung. Sorak rakyat pecah, memberi semangat pada rajanya. Jakawira berdiri lagi. Wajahnya penuh darah, tubuhnya penuh luka, tapi sorot matanya kembali menyala. Aku tidak akan jatuh sebelum keadilan benar-benar tegak. Malam ini bukan akhirku, tapi akhirmu Kipati. Sorak rakyat menggema, membangkitkan energi yang hampir padam dari tubuh sang raja. Kipati meraung marah. Beraninya kau? Duel kembali meledak. Pedang dan keris beradu lebih cepat dari sebelumnya. Gerakan mereka hampir tak terlihat. Debu, darah, dan percikan api memenuhi udara. Dan untuk pertama kalinya, Kipati mulai mundur selangkah. Api obor yang hampir padam tiba-tiba berkobar lagi. Tertiup angin malam yang semakin kencang. Seakan alam pun menolak melihat raja sejati jatuh di tangan pengkhianat. Jakawira kini berdiri tegap meski tubuhnya penuh luka. Darah mengalir di pipi, bajunya compang-camping, tapi sorot matanya memancarkan tekad yang tak bisa dipatahkan. Rakyat menatapnya dengan mata basah. Sorak dukungan pecah di antara mereka. Daulat Raja, hidup Paduka, lawan Paduka, kami bersamamu. Suara-suara itu, meski sederhana, masuk ke telinga Jakawira seperti petir yang membangunkan jiwa. Ia menggenggam pedangnya lebih erat menegakkan punggungnya. Kipati terkejut mendengar sorakan itu. Wajahnya yang tadinya penuh kemenangan kini mulai tegang. Kalian bodoh. Apa yang bisa dilakukan seorang raja muda yang sekarat? Aku masih punya prajurit, aku masih punya kekuasaan. Kalian semua akan tetap jadi budakku. Namun anehnya beberapa prajurit yang tadi berada di pihaknya mulai ragu. Ada yang menunduk, ada yang melangkah mundur. Mereka menyaksikan bagaimana raja mereka berjuang sendirian demi rakyat, sementara patihnya hanya berambisi kuasa. Melihat itu, Jakawira berseru lantang meski suaranya serak. Wahai prajurit kerajaan, lihatlah siapa sebenarnya penguasa kalian. Aku berdiri di sini bukan untuk diriku, tapi untuk kalian dan rakyat negeri ini. Jika kalian masih setia pada negeri, tinggalkan pengkhianat ini. Sejenak suasana hening, lalu terdengar suara dentingan senjata jatuh. Seorang prajurit meletakkan tombaknya. Lalu dua orang lagi, hingga belasan prajurit mundur menanggalkan senjatanya. Sorak rakyat mengguncang balai desa. Wajah Kipati memerah, matanya membelalak penuh kebencian. Pengkhianat. Semua kalian pengkhianat. Ia menerjang lagi, keris emasnya berkilat. Namun kali ini Jakawira menyambut dengan kekuatan baru. Pedangnya berputar cepat, menahan setiap serangan dengan ketepatan luar biasa. Satu sabetan pedang berhasil menghantam keris Kipati, membuatnya hampir terlepas dari genggaman. Kipati terhuyung mundur, matanya tak percaya. Tidak mungkin. Kau seharusnya sudah habis tenaganya. Jakawira melangkah maju. Aura kepemimpinan terpancar kuat dari tubuhnya. Kekuatan seorang raja bukan dari otot, bukan dari pedang, tapi dari rakyat yang percaya padanya. Dan malam ini, aku bertarung dengan kekuatan seluruh rakyatku. Sorak rakyat meledak lagi, mengguncang tanah. Daulat Raja! Daulat Raja! Kipati meraung marah. Menyerang lagi dengan gerakan nekat, menusuk, menebas, berputar. Tapi kali ini Jakawira lebih cepat. Pedangnya berputar, menyambar, menangkis, lalu membalas. Keris emas Kipati terlepas dari tangannya, melayang jauh dan menancap di tiang bambu. Sorak rakyat memecah malam. Kipati terhuyung mundur, wajahnya pucat pasi. Ia kini tak bersenjata, hanya bertahan dengan tangan kosong. Jakawira menodongkan pedangnya ke arah lehernya. Semua sudah berakhir, Kipati. Malam ini rakyat telah melihat siapa pengkhianat sejati. Menyerahlah, dan mungkin keadilan masih bisa memberimu ruang untuk hidup. Namun Kipati tertawa getir, matanya liar. Menyerah? Aku yang seharusnya menggantikan tahta? Dengan teriakan itu ia meraih belati kecil yang tersembunyi di balik pakaiannya, lalu melompat maju untuk terakhir kalinya. Namun Jakawira sudah siap. Dengan satu gerakan cepat ia menebas ke samping. Belati Kipati terlempar, dan tubuhnya sendiri terhantam keras ke tanah. Ia terkapar, wajahnya penuh debu dan darah. Balai desa terdiam sesaat, lalu meledak dengan sorak kemenangan. Daulat Raja! Hidup Paduka Jakawira! Rakyat berlari mendekat, beberapa memeluk raja mereka. Prajurit-prajurit yang tadinya ragu kini sujud, menundukkan kepala di hadapan sang raja sejati. Kipati tergeletak tak berdaya. Matanya memandang kosong, penuh kebencian dan keputusasaan. Ia tahu, malam ini benar-benar menjadi akhir kejayaannya. Setelah Kipati dibawa pergi untuk diadili, suasana balai desa berubah lebih tenang. Api obor masih berkobar, wajah rakyat memancarkan harapan baru. Raja Jakawira berdiri di tengah kerumunan. Suaranya lantang namun penuh kehangatan. Rakyatku,
Malam ini bukan hanya aku yang teruji, kalian juga telah menunjukkan keberanian. Kalian tidak takut bersuara, tidak takut melawan kezaliman. Untuk itu aku berhutang pada kalian. Ia memandang satu persatu wajah yang tadi berdiri di sisinya. Para petani, pemuda desa, para ibu yang berani menolak pungutan, dan tokoh-tokoh desa yang setia. Aku tidak akan kembali ke istana sendirian. Aku ingin kalian ikut bersamaku. Mulai malam ini, mereka yang setia dan jujur akan kuangkat menjadi pejabat kerajaan. Kalian akan membantuku membangun negeri ini, bukan dengan harta, bukan dengan tipu daya, tapi dengan hati yang tulus. Sorak rakyat meledak. Banyak yang meneteskan air mata, saling berpelukan. Tak percaya ucapan itu keluar dari mulut seorang raja. Seorang pemuda desa bernama Darmo, yang sejak awal berani melawan ketidakadilan Kipati, maju dengan gemetar. Paduka, hamba hanya rakyat biasa. Bagaimana mungkin hamba bisa menjadi pejabat? Raja tersenyum lembut. Pejabat sejati bukan yang bergelimang emas, melainkan yang berani berkata benar dan melindungi rakyatnya. Kau sudah membuktikan itu. Rakyat bersorak lagi. Darmo menangis bersujud di hadapan sang raja. Hamba bersedia mengabdi. Satu persatu tokoh desa lain juga dipanggil dan diangkat menjadi bagian dari pemerintahan. Mereka tidak hanya diberi jabatan, tapi juga diberi amanah, menjaga keadilan dan menjadi suara rakyat di istana. Raja Jakawira lalu berkata lantang. Suaranya menggema menembus malam. Mulai hari ini, kerajaan bukan lagi hanya milik raja dan para bangsawan. Kerajaan ini milik kita semua, milik rakyat. Sorak daulat raja, hidup rakyat, menggema lebih keras dari sebelumnya. Dan sejak malam itu tercatat dalam sejarah, untuk pertama kalinya, rakyat kecil benar-benar naik ke singgasana kekuasaan. Dan begitulah akhir perjalanan sang raja, yang menyamar sebagai rakyat biasa. Segala topeng akhirnya terbuka, kebenaran pun menang, dan keadilan ditegakkan. Dari kisah ini kita belajar bahwa kekuasaan tanpa keadilan hanyalah kesia-siaan, dan sekecil apapun kebenaran, ia akan selalu menemukan jalannya. Jangan lupa subscribe dan like untuk cerita selanjutnya.